Okay, even so like the hoch camuid an real ibrach le hain shekib tá tuki rum. So camuid fekel a dúsfuil an jifrich céine dro cholichan. Agus so fekel an jifrich de dógus cúg is trí, cúg agus 8 is trí, agus 8 agus 10 agus trí. So fekel an jifrich céine cholle turn. So kill sin thomas an real T any on. Agus all units was that so thomas an jifrich chud os cúr an ivid n. So san jifrich na trí, so then tá trí inne. Ach ní sin bailach ceart, because má chum sé hín isteach nach n an ús iomris na ceist na rivision, wa den sé trí chéad téirme bhechain, agus feiceam tro seo nach gur dó chéad téirme. So cid chas méid an le trí le dóil. Well sin pli gur just chama lúide hín. Then bés an úrad céine fear le hain dar téirme má chum dó isteach nach n, sin trí fa dó which is sé, lúide hín, which is cúg, so tá my ceart. Trí fa trí is 9, lúide hín, which is 8, which is in tí which so tossing on which ceart. As then a partial ceistna chunta ceistna tí a féil. So tan real fáin, tí n lúide hín, agus now just dul much under the one ús which níos lúchte. So notch n go fi, agus then lúide hín. So tí fa fi is just seasca, lúide hín is 9. Alright. Now let's record David for a second now. Record David basically to just get all the solar to get all the solar no for a second now comma hunch nice chat what's a coram khadba to just get all the solar no dat we just keer solar no le ha no séchar fat a stean. So mar hapla dó sé je cardiac 8. Right, sin cean na brona sin donna. As probably nis reaction sin ag bhaimmuideach no rudí char dú. So mar hapla dó ein móide tí, what has me chéad chairman would be cúg. Dar chairman then would be dó fa dó, which is cad móide tí, which is 7. So tá solar cúg 7 9 hín out tíide agus feice mar sin hála seo. Alright, so tú scéir sin íonna le chuiricán go no séiche hála seo. Alright, so am sin céal.